hende muhé. Sea bendishoná. E regalo ku a kambia mi bida. I esaki ta e eksperensia di Lidia Inforosi for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo diesshete, versíkulonan diesseis te ku diesocho. Nan no ta di mundu, meskos ku ami no ta di mundu. Santifiká nan den e bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. Meskos ku bo a manda mi den mundu, ami tambe a manda nan den mundu. Mi wela di parti di tata a laga un regalo balioso pa nos, e Beibel Santu. Mi tata a bisa nos ku esei tabata e herensia di mas bunita ku e por a konfia nos kuné. Lamentablemente, mi no a sa di balor'é na su debido tempu. Nos a haña e Beibel na aña diesnuebe kuarenta. Semper mi wela a lesa e Beibel, pero ora ku el a bai, el a laga su Beibel atras pa nos pa den dje e Dios ku asina tantu e a stima por toka nos kurason. Hopi bendishon nos a pèrdè dor di a keda sin skudriñá e Palabra di Dios tur dia. Na aña diesnuebe seis sinku, mi tata a duna testimonio i a bisa nos ku esun ku tuma e buki aki den su mannan lo ta tumá pa e man di Dios. Solamente e mester laga Dios dirigí su bida. Despues di tempu, un pareha kolportor ku a studia Beibel ku nos a laga nos konosé e Iglesia Adventista. Na aña diesnuebe sesenta i sinku, nèt riba un dia di Pasku, nos tur huntu a boutisá komo famia presis den e aña ku mi tata a duna testimonio di e regalo ku nos wela a laga atras. Ora nos a konosé Hesus i biba un bida nobo, a pone nos sinti felis di pertenesé na e gran famia di Dios. Ami ku mi rumannan a wòrdu eduká ku balornan haltu ku dia pa dia a wòrdu fortalesé mas tantu ainda pasobra nos a wòrdu fundá den e Palabra di Dios. Añanan a pasa i te ainda mi ta pegá na e regalo di mi wela. Mi ta duna Dios danki pasobra su Palabra ta bèrdat, su Palabra ta konsuelo, su Palabra ta lus i su Palabra ta guia nos, su Palabra ta poderoso i su Palabra ta hasi nos fuerte. Sin e Palabra di Dios nos ta kana drif i nos bida lo ta insigur i den tormento. Hesus, esun sentral di e Beibel, ta tur kos pa mi. Den e dianan difísil i indesiso, su grasia a kubrí mi i a permití mi konosé mas djaserka kiko ta e poder di orashon. Ku e Palabra di Dios den mi man, mi a siña aseptá Dios, mi a siña aseptá su boluntat divino i el a mustra mi e fin for di prinsipio. E Palabra di Dios ta mi Betel personal, ku ta nifiká ku e Palabra di Dios ta mi kas personal. Amiga, mi ta anhelá pa e dia pa bolbe kontra ku mi wela pa asina mi por bis'ele ku su regalo a duna fruta di salbashon. Ku Dios por usa nos grandemente pa asina kada un di nos por fortalesé otro, ku nos por sigui ku su obra i un dia, No hopi leu, nos por disfrutá ku nos sernan stimá di e eternidat huntu ku nos Redentor i Salbador, Kristu Hesus. Hopi bunita eksperensia i nos ta gradisí Señor pa e Beibel, pa e mihó regalo ku e por a regalá nos, e Beibel. E Beibel ta e Palabra di Dios i e Palabra di Dios ta Dios mes. E mihó regalo ku por kambia bida di tur ser humano. Laga nos hasi bon uso di e Palabra di Dios, studi'é i kompartí e amor di Dios ku otronan. Laga nos resa. O Señor Dios, nos ta yama Bo danki awe meinta pa Bo Palabra. Danki pa Bo Beibel. Señor, miéntras ku nos tin'é, Señor, laga nos hasi uso di e privilegio di studi'é. Di alimentá nos mes atraves di dje. Ku e palabra aki por hasi nos sabí i ekipá nos pa hasi tur bon obra, Señor Dios. Señor, laga nos konosé bo mas i mas atraves di bo palabra i no solamente mantené e konosementu ku nos ta risibí pa nos mes. sino tambe laga ku nos por kompartié ku otronan pa nan tambe por konosé bo. Danki pa ta huntu ku nos awe, Señor. Nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.